agi, aki kang kailangan. Pagking kabait mo, ikaw wasang-wasang. 80 years ago, anyang ipanganak de, pigmeto nga lalaki. Ay naus naman iba't kanitang boy. Hanggang kay miras na yung 80, boy ya pa mo rin mo. Matigas siya, masanting ya. Etingin barangay pati. Mabibig ang balong, mapulay siya. Layon kong linapin, nagbibalik ka. Nga mo bang sinabi, walang iman, mabasa ka. Habang lalakad ka, miyagan ka tatakbang, patumas ang buko. Na kuman, nung balo mo sana, kana kong isipan, purihin ko kalita, puran, wala pa nga tayo tatamboy. Nung balo mo sana, kana kong isipan, purihin ko kalita, puran, naduknan. Ang lamig na, kang butit. Siyempre kaya may dito. Masanting lalabas, wala mo pa lang. Kumemauti ka. Yeah. Nung maswetos ka sa aleng kulerosas, wala mo birin kang ibang mga iba. Yan, Panyang may sarabingi, hindi na banda ka, ikaw mo'y ako. Katangan masalang bulan, asa ka na kata, lalaw na limbalag, yung silungan ka. Yung idol kong kapitan, King LNW, Cap Nicanor. Sela na kayo mo, LNW. Masanting me, makamasaya, magaling yan po. Cap Nicanor, Belardo Soria. Ayan po, abit ay tatang Celso, ima, ayaw sanda kayong vlog ne. Ikit ko po yung karelang lugar ng Kalwalas. Nung tamnan mong gulay ni, pangabiyayan da na, malambata panahon, nung continuous yung gulay da. Okra, makapag-provide ta namang bini dahil titindara. Naning maging problema kap na mo. Nya mo rubuhe ko tatam na nini yan malapit mong tingkubo kumakanya tatag yan maliwalas kasi mga tiny mga adwang hektarya. Oo. Pinipataga yan. Nya mo rubuhe may tatam nan ulit ang problema kyan umun mo na kaya do indanom. Indanom mo wa. Malaw siya itandanom ka rin. So siguro orang makaramdam tan Datang yung panahon nung bangkata masasopan tala rin kaya katang kabalen, lalo itatang Celso, mama, anong makapag-provide tamo rin ang pump. Bala mo rin ang pan-spray manggaling amunan mo. May utang na ako ang tita, 8,000 ka no? 8,000 siguro. Uli na rin ang alakuro kong panyan Niya ko makapan na naman kayo Wow, lawin ta. Kuta ka rin kalipata mong vlogger, makasahop labanta, so panda kayong pamilya. O hindi po yung panibatanan ni Danom sana Wow. Nung pong isang pakin Danom kayo sana kayo pa po makain. Ay, lime, hindi ko yat. May utang na ako karitang kahit pump na kahit 8,000 ka no? Pila ko kasanting kayo, pangan. O yan. Kami matas. Isa pa mong kadnindan, isa pa mong kadnindan. Pero kasanting nga lugar.
Kanting po yung lugar niya karente atang manalbe. Numburita la sopan. Sopan talakeng karelang kabiyayan. Number 1 gulay. Uli. Yan, gulayan tayo ni. Sana ating makarandam, manakakim video ta. Kareng kaluguran. Sopan da kayo ma. Tirso orig romantiko. Salamat po. Nung isilang ka sa mundong ito, may tatlong aring nagsitalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Listen, listen to the snow in a once an open sleigh. All you got to go, let it all the way. He's gone, may kiliti ako dyan. He's gone, may kiliti ako dyan. All on your knees. Painin na naman, Soy! Mayari na yung Pasko. Taganantayang masaplala at masayang bayong banho. Pagpayo na ka, ketang positibong paralan. Pero yung mababayo, ingke kang kayapan, pamakyape at dugot, karengke kang kalukuran. Ngenina! Milabas ne naman, itana pong Pasko, pabanwayang panan, sinaguliya mo. Dakalang masaya, kareta ng tao, ramdam mo ing lugod, ing karelang puso. Dakalang mesaya, lalo retang anak, may nakitang husto, maranon ginayak, atin namang ala, ninong dalinayas, aniya kikyak lare, tanang inaanak. Dakala mo rinding, kay sagad king alak, ketang kalasing da, atin pang manilak. Pero no kasaya, mailit sa sagakak, atin nang magkanta, ampong mamanerak, miyaliwang paralan, karelang gagawan, watwat kayanakan, Pasko pagselebran. Metong yang tradisyong dapat kalingwan, simbolo na nitang katang kaligtasan. Dapat panepasko king buong pabanwa, mumisang aldo itidaptan tayo, itang kababanlog, lugod at ligaya. Puriyan niya ingginong malugod ke kata, hindi waning Pasko, yan papanatilian, ketang puso't isip, may kakalingwan, pamikakalukot, ketiking sikluban, dalan ning asenso, at katahimikan, kailangang maging makwalta kang tao, dakal kapibandian, metong milyonaryo,
basta't biya sa kasang abe makontento, damdaman mo'y tune, ligaya king yato, para tang ne naman, itang bayong banwa, atin pong sasabing, oy magbayo na ka, panga naman birthday, ka magbayo ana, asmoking kagulo, ay nanong talaga, baka itang buri, tapin ka nung sabihan, lakoy negatibo, mayap ing itagan, pane positibo, ing pamamatyawan, ing masanting bukas, ke katang harapan, detang ng bain tao, ang popang dalaga, nakapay tawli, makiyasawan na ka, lalo nung may kitna, karin puping 30, mo na panayang iparapolda ka pa, sa ganang masigla, itang bayong banwa, karetang paputok, mimingat ko sana, huling dakal noreng, taong may disgrasya, may nga putot agamat, at dyan may nga ragula, at detang magmotor, ing pakisabi ko, lalo kareta ng masigla tambutso, kensa ng bengiya, ingat 31, pangalapong mimwa, miiwas ko ketang gulo, maging kareta ng baril magpamakbong, delikado po yan nung dugpa kareng bubong, lalo ting manakit ay agad dakong sumbong, abe marakap ka, gad na kang mikulong, mialiwang paralan, pwede tamong gawan, kulisak magradyo, agiyang pakasikan, sana mo maingat, tamo at intindyan, reng kalupat ang tao, ke katalang intindyan, sa ganang masaya, itang bayong banwa, alang pisasabihan, at alang problema, ing kailangan mo po, titak disiplina, mi papanatindi tamo, bata mong maligaya, ako po itirso, salamat ke kayo, Happy New Year na mo, ke kong kapalen ko, salamat king lugod, ampong suportayo, di takpong kaingatan, bang miwas king piligro, ing panalangin ko, ketang apong Gino, sana'y tamungan, pagita mong milyonaryo, at nung malyari sa dasang edad tamo, piras tangang edad, yang jawa lumong libo, aniya kapalin ko, terakat magsaya, ngining bayong banwa, batang maligaya, yang kaluluka mo, ausang maralita, importante yabe, maligayang pina, ke kayo ke kongan, sablang kapalin ko, salamat po ulit, ketang suportayo, ing tutuking banwa, ing request ke kayo, sana lalong dakal, retang followers ko, salamat, ke kayo ke kongan, at siyempre ke tanang, ginutang bigla lang, patnubaya na kata, dagdagan si kanan, bang dakala pa rin, ke katang pamatulan, suportan tala po, vloggers kapampangan, saup-saup tamo, kapatad ko't kaluguran, huling metong muing, ke kaming parasan, nung miswerte kami, ing dakal ke asopan, aniya kapalin ko, misan metong tamo, pataya pong dasan, aw sandang asenso,
Sabi-sabi tamong manalangin king Ginoo, maneng lalong ibye kay katamoing regalo. Salamat, salamat kay kayo kay kongan, eko sasasawa king keng gagawan at karetang baser nung malyaritok nang panalangin da kayong magpulos pabulan. Joke po, love you all, Tirso Orig Romantico. Yan. Doon tayo ngay. Kung isa kang lago o kanako kung kaluguran,